Kuuset silmät, maailman naivonesu. Juoksen peitto ja peitos tyhjä. Ema, otsi minta metti. Ema otsi kyl tupatest uuest. Kuhu katus ta väikene mees. Istun nurkas ja tasaolen. Istun korvase kasukasees. No emal on lõbusad silmad. Minu ema on alati hea. Ema rõõmuks ma ruttu julgeks kapteniks kasvama pea. Ema armastus on mesi, vusi lõbus lapsele. Soe päike ranna vesi, kodu hoideb metsana. Thank you.
ema. Mu ema silmis on päikselai. Mu ema juukse kui merelai. Mu ema kusil on maasika maik ja tema juures on parem paik. Just siis, kui hing on veel noor, tahaks minna võita ja võidella
tundub ankruna, siis ema hool. Tule vahel meil maailmse piirid ja käidud on kõik võõrad teed. On koduni meetrid või miilid, taas jalge all peage meed.
Thank you.
We know poor and still stay.
Thank you.
koduvalgust. Igal ühel vaja kodusoojust, koduvalgust, kogu eluaja. Kuidas muidu saaksin olla viisakas ja kena, kui ei oleks olemas sind, minu kallis ema? Kallid emad, täna me laulsime, lugesime ja mängisime pilli teile. Mängisime südamest, laulsime südamest ja lugesime südamest. Loodetavasti annate andeks väikesed apsud ja pisikesed komistuskivid. Muide, saladuskatte on võin öelda, et ka see näitus ja valmikuja ees oli püsti pandud spetsiaalselt teie jaoks. Ja väike koogilaud ülemisel korrusel pärast kontserti samuti suure rõõmuga ja südames. Aitäh sulle, kallis ema! Ema armastus on mesi, musivagus lapsepõlv. Soe päike, rannavesi, koduhoided, metsanõlv.